Byenveni ankor enn fwa pour nou topik konversasyon pour ozordi. E mon annan plezir ozordi pour akey Madanm Judah Nenesta avek nou dan progranm. Byenveni, Judah. Mersi, Barbara. Bonzour, Barbara. Konman sa va ozordi? Mon byen, mersi. OK. Nou pa'n tro deranz ou progranm pour lev granmaten, non? Non, mon abitye leve. Ou abitye, sa i byen. Bann early bird, nou kapab dir. Egzakteman. Judah, anfet, ou la pe reprezant en nouvo lasosyasyon pour bann dimoun dezabilite, ki son lansman pou fer tre byento, Sanmdi. Wi. Sanmdi, pou en nouvo lasosyasyon bann dimoun avek dezabilite Sesel, byensir, mon mazinen avek plis sinerzi. Me dabor ki nou parl lo lasosyasyon, mon ti ava kontan demann ou, kwa ki fer ou zwenn dezabilite? Eski ou annan zanfan oubyen fanmir avek dezabilite? Ki ou relasyon avek bann dimoun dezabilite dan Sesel? Pour mwan, mon napa zanfan ki annan dezabilite, selman dan fanmir mon annan enn. Pour mwan, mon kontan dezabilite. Akoz? Zis mon kontan zot. E menm ler mon pe gete, ankor mon kontan dezabilite plis ki mon lekor. Akoz ler mon annan aktivite ek dezabilite, ler mon fer keksoz pour dezabilite, konmsi aswar mon dormi ek en sourir ek en lakontantman lo mon figir. Me ou kapab, kot ou ganny sa lenerzi, sa kouraz pour travay avek sa bann dimoun dezabilite? Mon krwar Bondye ki dan mwan. Akoz i anndan mwan. Akoz lontan i anndan mwan. Mon pa fek konmanse. Konbyen lannen depi ler ou travay avek zot? I annan plis ki 27 an. Wow. Mon dan group Mont Buxton, group sipor pour dimoun avek dezabilite. Epi, ler mon premye louvraz kot Children's Society, la kot i pe fer, kot i fer bann zafer craft la, nou ti travay la ek bann manrmay dezabilite. Me ou dir mwan, ou annan en group Mont Buxton pour bann dimoun dezabilite. Eski i annan bokou dezabilite Mont Buxton, e ki en pti pe sitiasyon dan ou distrik? Lo kote Mont Buxton, nou annan par la 78 dezabilite. Me bon pe? En bon pe. Nou annan, nou en group ki aktiv, en kantite manrmay, nou kouver tou kalite dezabilite, bann ki lo kote bedridden, paralize, sa nou pa anmennen dan aktivite. Nou fer vizit kot zot. Bann ki mobil, nou anmenn dan nou aktivite. Selman Mont Buxton, nou group i aktiv, nou annan en group sipor, lo nou group sipor i annan 15 manm, manrmay, nou annan plis ki 27 an nou ansanm. Sa group zanmen in kase. I annan manrmay ki lo group in konmans depi ptipti, ek zot manman in vini, epi ler zot in ariv en grander, zot join group. OK. Enteresan, en? So, zot en group, mon kapab dir, tre motive pour bann dezabilite Mont Buxton, 78 dimoun, pa fasil pour travay avek. Pa fasil, nou fek perdi enn nou dezabilite, Marivonne, i ti en keksoz ki ti tous nou, en lanmor sitan vitman, me selman nou kontinyen ek nou dezabilite. Ou pa negliz ou lakour pour bann dezabilite? Non, mon pa neglize. Annan ler kekfwa manrmay i dir mwan, "Manmi, ou donn plis sipor dezabilite ki nou." Sanmenm a bann pti keksoz annan ler. Selman mon annan mon fiy osi lo komite dezabilite. I konmans depi ptipti ek mwan, pti baba, al dan bann meeting la, ler i gran, i res, i still join group. Be ki mannyer ou pou get en pti pe leta oubyen kondisyon bann dimoun avek dezabilite dan Sesel, eski zot pe ganny respekte, eski dimoun i aksepte zot, oubyen ganny rezete? Ki mannyer ou 27 an ou la, ki mannyer ou dekrir en pti pe sa sitiasyon? Barbara, lo kote dezabilite dan Sesel, pa tou dimoun ki aksepte en dimoun dezabilite. Mwan, mon ti a kontan nou tou nou ti ava aksepte sa bann dimoun parey nou aksepte nou prop lekor. Kekfwa i annan dimoun i pa ankor pas atraver sa, i napa en dimoun ki, en fanmir, en dimoun ki annan dezabilite. I annan dimoun i kontan mok manrmay dezabilite. I annan menm dimoun i fer labi lo dimoun dezabilite. I annan menm dimoun, i annan dimoun ki pe viv ek en dezabilite se zot, zot pa pe okip sa dimoun, zot negliz sa dimoun. I annan bann sitiasyon Sesel? Wi, i annan sa bann sitiasyon Sesel. Kot bann dezabilite pa pe ganny okipe, zot pe zis la? Wi, i annan. Pe par egzanp, dir mwan, dimoun ki napa, pa kapab, pa pe respe bann dezabilite. Konmsi zis, mon pa pou dir ou nonm mwan tel dimoun, me nonm mwan petet en sitiasyon ki ou'n war, ki ou pa'n kontan. En sitiasyon ki mwan mon pa'n kontan, le 3 Desanm, zour International Day for the Disabled, lannen pase, nou ti fer joint activities avek Make a Child Smile. Nou ti fer zarden zanfan. Nou ti target tou nou bann dezabilite dan distrik, nou ti anmenn la, ti annan en lunch, epi ti annan en show ki ti ganny fer lo playground par Joseph Sinon, bann santer, santez. Be sa zour nou ti les playground open pour nenport ki dimoun vini. Be, epi ler nou ti fer nou meeting ek bann paran, keksoz ki nou ti tande, bann paran pa ti kontan, ti dir pa melanz ankor zot piti ek bann dimoun, akoz dimoun ti... Bann dimoun normal sa, konmsi? Wi, dimoun ti fer plizyer kalite teat, get sa enn, i dan en cartoon, sa enn i parey en zarko isi laba, be ti vreman tris. Sa bann komanter koumsa dimoun ti pase? Wi, dimoun i fer bann komanter koumsa. Dan sa Sesel ozordi la? Wi, dan Sesel. Jordan, ou dir mwan 27 an lo sa lasosyasyon, ou'n travay avek bann dezabilite. Ki satisfaksyon ou'n gannyen, oubyen petet ki bann moman ki'n mark ou pandan sa 27 an ki ou'n travay avek bann dimoun avek dezabilite? Pour mwan, bann keksoz ki mon kontan ler mon travay avek dezabilite, ler mon pe fer keksoz byen pour zot. Ler ou pe fer zot annan lazwa de viv, akoz dezabilite, plis ou fer zot kontan, plis zot kontan. Akoz ler zot war ou, Miss, ki zour pou annan ankor? Miss, tel keksoz tel mannyer. Keksoz ki mark mwan, ler dezabilite pe pas martir. Ler i pe ganny abize. I annan sitiasyon ki ou'n war? Wi, i annan sitiasyon, selman ou pa pou koz lo la? Mon pa anvi koz lo la. I annan bann ki dezagreab en kantite? Wi, i annan. Be ki ou fer, ou raporte, oubyen ou kit li pour, ki zot fer? Lo nou lasosyasyon, nou annan nou Commissioner Welfare, nou annan en dimoun ki ansarz welfare. Nou fer vizit dan nou bann distrik, bann labi ki arive, nou, sa ki ansarz welfare, nou fer report. Epi nou met devan council, e nou al vizite council. Me par egzanp, kot en dezabilite pe ganny abize par sa gardyen, sa dimoun ki pe viv avek, e i annan levidans konmkwa i pe ganny abize, ki zot fer, zot kit li dan sa lakour, oubyen ki zot fer avek? Oubyen i ganny tire dan sa landrwa, ki mannyer? Souvandfwa zot ganny kite dan sa lakour. I annan dezabilite ki ganny son larzan, ki i annan lot ki pran sa larzan, selman li pe reste en lot landrwa. I annan dezabilite ki dormi lo stand, ki marse ek trwa lisyen pe dormi lo stand, sal, sal. Selman son manman pe pran son larzan tou le mwan. Li pe tir keksoz dan bin, li pe manze. Be eski i fer sa li menm li, oubyen ou war li, zot ganny forse pour fer sa bann sitiasyon? I fer li menm. Selman ou sa paran ou, ou bezwen rode ou li sa dimoun. Ou pa desann ek li zis ler i pe al tous son sekirite, ou la i byen sanze, epi toulezour i lo stand, i pe fouy dan bin, i marse ek trwa lisyen. I tous sa bann keksoz. Selman nou, konman nou war bann keksoz, nou ale nou rode lekel li, akoz pour nou, Barbara, i fasil pour nou konnen lekel la dezabilite, akoz dan tou distrik nou annan en group sipor ki pe travay ek nou bann dimoun dezabilite. Nou group sipor i kolekte avek tou son dimoun ki annan en dezabilite, i kolekte ek sa bann paran. Once ki nou war en dezabilite pe fer sa, en dezabilite pe ganny abize la, nou kontakte sa chairperson de sa distrik, nou aranz en vizit, nou ale ek sa DA, ek sa DA dan sa distrik, ek sosyal, epi nou met devan council, ouswa nou ale ek travayer council. Ki bann kalite form labi ki zot remarke i pli frekan? Lo kote labi, bann ki pe ganny abize seksyelman, i annan en kantite, akoz i annan dezabilite kontan seks en kantite, i annan dimoun i abize lo zot. Epi lo kote zot larzan ki zot gannyen. Epi i annan dezabilite, mwan souvandfwa mon'n dispite ek zot, i annan dezabilite ki asize lo stand, Bann top-up i asize obor zot, i fer zot mandyan, i pran larzan. Mon ganny frison. Mon pa ni konnen ki next kestyon pour demann ou, konmsi ou konn fini trouble mwan. Non. Akoz keksoz ki arive, selman nou lo kote nou lasosyasyon, once i ariv sa keksoz la, nou target sa bann keksoz, konmsi nou pran kontrol vitman lo sa bann keksoz. Wi, me dan sa ka kote, par egzanp, ou dir mwan parey labi seksyel i enn frekan ki zot fer fas avek. Petet sa bann dezabilite, sirtou bann ki mantal, mon mazinen. Zot pour zot, sa i zis en satisfaksyon. Zot pa pe vreman konpran ki zot pe fer. Be letan trwa pour dir annan sa labi, eski zot, si in ganny raporte, akoz zot kontinyen kit sa bann dimoun napa landrwa pour met zot, oubyen ki kote ki annan blokaz la? Kekfwa i annan dezabilite ki ganny abize, paran, neglizans bann paran, zot pa rode kot zot piti i ete isi laba. Ler sa dezabilite in ganny abize, kekfwa paran i vini apros ou, i dir ou, ler ou dir li, annou ale nou a fer case, i pa pou ale, akoz kekfwa i kanmi, mon pa konnen. Selman si konmsi ti annan bann ka ki ti ganny fer, ki ti ganny pouse, ti pou annan bokou dimoun ki ti pou al prizon akoz labi. Wi, ti pou annan. Ah wi. Prezan, zot osi, zisteman, pe al lanse lasosyasyon, ti deza annan lasosyasyon ki ti la avan. Petet sa en nouvo, ki zot pou anmennen an plis ki sa enn avan pa'n fer? Sa lasosyasyon avan in travay en kantite pour dezabilite. E sa en nouvo, i kontinyen sa travay. E nou pou fer plis, nou pou target plis nou bann group sipor dan distrik. I annan nou bann group sipor par neglizans, i annan ki'n kase dan distrik. E sa nouvo lasosyasyon, ler i fini fer son lansman Sanmdi, nou premye keksoz ki nou pou fer, nou pou al fer nou survey dan nou bann distrik. Survey pour kwa sa? Survey pour bann dezabilite, pour nou konnen ki kantite dezabilite nou annan Sesel. Nou deza fer sa survey, i sitan lontan ki nou'n fer, e nou bann group sipor dan distrik, zot konnen ki kantite dezabilite i annan dan zot distrik. Me selman i annan distrik ki napa group sipor, i annan kekfwa i annan zis en chairperson. I pa ase, akoz en group sipor nou demann en set dimoun lo sa komite. Be nou, nou premye keksoz, nou pou bezwen al fer en survey lo nou dezabilite. An menm tan, ler nou pe fer sa survey la, i donn nou sans pour nou idantifye bann paran, bann dimoun pour nou met lo sa group sipor, pour kapab travay ek nou dezabilite. Akoz Barbara, si ou napa en group sipor dan distrik, ou pa pou konn ou dezabilite. Ou pa pou konnen kot piti entel i reste, kot entel i reste, kot entel i reste. Sa group sipor ki fasilit ou louvraz dan distrik. Bon, pa i fasil pour etabli sa bann group sipor dan bann distrik? Wi. Ki kantite difisil, kantite fasil, ou krwar i fasil? I fasil pour etabli lo kote paran, si donn nou sipor, akoz avan tou sa distrik ti annan group sipor. Ti marse, ti fonksyonnen, dezabilite ti marse kantite. Be, epi, i annan group in ganny neglize, group in kase, group in nepli annan lentere, be nou, nou'n dir nou pou fer sa akoz avek nou nouvo lasosyasyon, nou'n war konmsi kantite manm, kantite paran ki'n vin anver nou, mon krwar nou pou nobou fer li. Zisteman, ou annan en lide apepre konbyen dimoun avek dezabilite i annan Sesel an se moman? Mon pa pou kapab donn ou en sif la. Akoz i annan ki'n mor, sitan lontan nou'n fer sa survey. Apre la, ler nou pou fini fer sa survey, akoz nou pe rod ed avek council, nou anvi travay avek National Council for the Disabled pour nou fer sa survey. La ki nou pou konnen kantite disabled nou annan. Akoz nou group sipor i fasil pour nou fer sa, akoz nou konn tou bann pti kwen, i pa pou difisil. Epi once ou pran group sipor, ou fer sa survey la, zot ki konn zot disabled, i fasil pour zot. Epi zot abitye ek dezabilite, akoz dezabilite, epi bann dimoun ki frazil. Fodre ou annan respe pour zot, ou annan lanmour pour zot. Zisteman, letan nou pe koz dezabilite, annan dimoun ki ne avek bann kondisyon ki fer zot ganny klase konman bann dimoun disabled, i annan ki mentally, oubyen annan ki zot fizikman ne avek bann dezabilite. Be letan en dimoun in ne byen, i ariv li en sitiasyon dan lavi, en sirkonstans, swa en aksidan ki li osi i tonm dan en kategori dezabilite, eski i kapab join zot lasosyasyon, oubyen ki mannyer i marse? Lo nou kote lasosyasyon ek nou bann group sipor dan distrik, i annan en bon pe bann dimoun ki ne byen, an grandisan, kekfwa dan travay, mon pa konnen, aksidan, zot in perdi lipye, lebra, ouswa i annan ki annan problenm mantal, be sa bann dimoun, premye kou, i pou difisil pour zot aksepte. Selman ek nou sipor dan distrik, epi sa bann dimoun i aksepte, zot join nou group. Zisteman, zot al anver sa bann dimoun ki'n pas atraver bann, parey mon dir bann sitiasyon kot lavi in sanze, ki ou ti byen, apre ou en ti moman ou annan dezabilite, eski zot al donn advice, ki zot fer? Nou fer bann keksoz, parey mon dir ou, lo nou lasosyasyon, nou annan sa kat commissioner, i annan en paran epi en welfare. I annan sa de dimoun ki fer bann keksoz ansanm avek sipor komite, e nou met sa dan tou nou komite dan distrik, nou fer sir i annan sa kat commissioner, epi i annan sa group paran avek sa group welfare ki pou kapab donn sipor sa bann dimoun. Be lo kote gouvernman, eski ou santi, ou krwar, ou aksepte, oubyen ou pa aksepte, gouvernman pe fer ase pour ed bann dimoun avek dezabilite dan Sesel? Lo kote gouvernman, mon war gouvernman i fer ase. Gouvernman i donn zot zot pansyon. Lontan, pansyon ti konmans 15 an. Konmela, tou dimoun ki ne ek en dezabilite, i pe ganny sa larzan, i annan zot lekol pour zot, bann ki kapab al dan lemonn travay, i pe travay. E ou krwar bann landrwa travay osi konmans ouver laport pour sa bann dimoun? Wi. Zot ganny trete egalman? Zot gannyen, wi. OK. Savedir zis serten Seselwa ki zot ankor ensinifyan. Ensinifyan. Pankor zanmen, pankor le aksepte sa bann kalite dimoun. Wi. Be lo kote bann fasilite, eski ou krwar i annan ase fasilite pour ed bann dimoun avek dezabilite dan Sesel? I annan zefor ki pe ganny fer, ki ou panse? Lo kote fasilite, napa ase. Ler ou pe gete, i annan zis sa de lekol. Mwan, mon krwar i manke en lib pour bann manrmay dezabilite. Konm pour zot, zot letan lwazir, epi lo kote disable friendly, napa. Napa sa. Plizyer landrwa, bann building ki bann disable i bezwen ale la, i annan zis peron. Ki mannyer en disable dan wheelchair pou mont sa bann landrwa? En disable ki pe servi de bekiy pou kapab mont tou sa peron. Konpran? Fer krwar en disable i anvi al anler kot biro anrezistreman. Ki mannyer i pou monte? Pou al kot housing, ki mannyer i pou monte, napa en lift pour li monte. Bon, en dimoun ki pe demande si ou pe rod dimoun pour ede dan sa group sipor, i en paran, me i napa piti dezabilite selman. Nou aksepte. Ki ou ti ava advise sa dimoun pour fer, si ti ava kontan zwenn zot group? Lo lot kote, nou bann dimoun ki anvi join nou group, dan tou distrik nou annan nou chairperson, zis al kot son DA, demande lekel sa chairperson ki ansarz dezabilite, son DA i a fer li war sa chairperson. E mon annan en lot text, sa i dir, mwan en fanm ki mon annan en dezabilite, wi, fanmir pa pe get ou parey, zot krwar ou en fardo pour zot, mal koze ek ou, me ou pa'n demande pour vin dezabilite, alor sa dimoun i dir ki lavi pa fasil letan ou dezabilite, sirtou si ou annan bann dimoun ki pa pe kapab siport ou. Apre mon annan en lot ankor la ki dir, dakor, i annan, zot abiz sa bann dimoun, tel parey sa garson ki anba Arcade, son fanmir, Timoun dir son fanmir abiz lo li, i sal, zot konn li zis ler i ganny son pansyon, sa i bann sizesyon ki dimoun pe fer. Alors, wi, nou pou kontinyen nou antretyen, zot sipoze lans zot lasosyasyon Sanmdi. Eski zot in anrezistre konman NGO osi avek CEPS? Wi. Nou'n fini anrezistre konman NGO, nou'n fini ganny nou sertifika. Be lo kote finansman, si oule, ki mannyer zot pou fonksyonnen finansyerman? Lo kote finansman, nou ganny sipor en kantite avek gouvernman lokal. Ler nou annan nou bann aktivite, ler nou annan nou aktivite, nou fer nou proposal, nou donn kot gouvernman lokal, i ed nou ki mannyer zot kapab. Epi nou rod nou sponsor, nou gannyen, nou tap laport, epi nou bann manm i tir larzan lo nou, nou tir nou larzan dan nou pos pour nou fer aktivite pour nou dezabilite. E ki bann kalite aktivite ki zot fer? Bann aktivite ki nou fer, i annan bann exchange visit, parey Praslin, La Digue. Konmsi tir zot dan lakaz, tir zot dan lakaz, nou fer bann rankont sosyal ek zot, nou fer zot parti, zot kontan parti en kantite, i annan zot lafet dezabilite. Nou fer, i annan, i fer kanpman, parey La Rivière Anglaise, toulezan fodre zot tir zot bann dezabilite, zot anmenn kanpe. E zot bann dezabilite La Rivière Anglaise, zot pa oule bann zafer parey exchange visit pour al dan guest house, zot kontan sa kanpe dan lekol. Sa i dezabilite La Rivière Anglaise. Plizyer distrik zot annan zot kalite ki zot fer ek zot dezabilite. E savedir zot, letan zot lanse, ki zot pe mazinen anmennen an plis pour bann dezabilite Sesel, e petet zot lasosyasyon, eski zot in ganny elekte, ki mannyer zot in vin la? Barbara, pour konmanse, nou lasosyasyon, nou ti fer nou AGM le 19 Me 2018. Pour eleksyon lasosyasyon, ou bezwen ganny elekte par bann group sipor dan distrik. Nou pran senk dimoun lo komite dan group sipor dan distrik, i vin dan AGM pour fer eleksyon, zot swazir zot chairperson, zot vice, sekreter, trezorye, epi i annan sa sis reprezantan rezyon, kan sa bann rezyon, sa bann reprezantan rezyon, dimoun dan zot rezyon ki vot pour zot, epi i annan sa kat commission, i annan sport, ekonomi, welfare, parents, sa tou lasal ki vote lekel ki nou anvi zot asiz lo komite pour sa bann pozisyon. Nou manda i pour 3 an, e nou annan nou bann komite, group sipor ki asiz anba nou lasosyasyon dan sa 27 distrik. OK. E letan zot in lanse la, ki mannyer zot pe mazinen fer sa lansman Sanmdi, e ki pour zot bann premye travay? Sa lansman Sanmdi, nou pe envit trwa dimoun dan sak distrik. Sa trwa dimoun i en dezabilite, son chairperson, epi en paran. Epi i annan group lasosyasyon, epi i annan lo kote bann minister, epi i annan bann dimoun ki travay pros avek nou, i annan National Council for the Disabled, Make a Child Smile, epi nou pe envit bann, nou'n envit bann konsey rezyonal, akoz nou lasosyasyon pou travay pros avek zot. E bann dimoun ki pe travay pros ek nou, ki nou konnen, nou pou war zot tou kou. Pou bezwen tap zot laport osi. Wi. OK, OK. E mon annan en dimoun ki'n call, Jordan, i dir pour dir i totalman dakor avek ou ki lo kote fasilite i manke pour bann dimoun avek dezabilite. I dir legzanp, lopital Sesel, kot klinik lizye, i dir si en dimoun pe al kot sa klinik lizye, en dezabilite, i bezwen war li pe mont en ta peron, i napa fason pour li ariv ganny akse avek sa klinik, sa fasilite, si i annan en dezabilite, pour li, i bezwen pas atraver en prosedir difisil. E mon krwar i annan bokou lezot osi, dan bis osi, mon krwar, me selman SPTC ti pe fer serten laranzman pour fer ki zot pli fasil pour bann dimoun, non? Bann dimoun, wi. E wi, nou'n koz lo zot lansman, zot aktivite ki zot pou fer, zot lasosyasyon ki pou fer Sanmdi, keler, kote pou fer sa aktivite? Nou lansman i fer 10 er bomaten, Les Mamelles, dan sant kominoter. E la mon annan en text, Jordan, i dir, ou'n dir pour dir bann dimoun avek dezabilite, zot fasilman ganny travay, me Praslin, bann dezabilite i ganny travay, gouvernman pa gete dan bann ka dezabilite, e ta keksoz i devret fer pour bann dezabilite, akoz sinon pou tro bokou, akoz mon en paran ki annan en zanfan dezabilite e mon krwar ki mon vwar ki pe pase dan Sesel. So, savedir dimoun, li dan en serten sans, i pe dir, pour dir i pa krwar i annan ase ki pe ganny fer pour ed bann dimoun avek dezabilite. Deza bann konsern pe konmans sorti, ki zot pou fer avek bann konsern ki ariv devan zot, zot nouvo lasosyasyon? Lo kote nou lasosyasyon, bann konsern, nou tou, kou nou dir, Barbara, bann dimoun ki annan problenm, ki annan konsern, vin devan, bann paran ki annan piti avek dezabilite, tou kou nou dir, annou aret reste deryer. Akoz ler ou pe get lo nou lasosyasyon la, laplipar nou, nou napa zanfan avek dezabilite. Kekfwa i annan en trwa, en de, laplipar napa. Ler ou pe get bann group sipor osi dan distrik, laplipar napa. Selman nou annan lanmour pour sa bann dezabilite. Nou pe demann bann paran vini, vin join nou pour nou kapab donn en meyer lavi nou bann dezabilite. Akoz si nou reste deryer, nou dezabilite tou kou pa pou ganny rekonnet, ou konpran? Akoz nou bezwen avans devan, vin donn lanmen pour nou kapab ed nou bann dezabilite. E nou, mon pe dir ek sa paran, lo kote Praslin, Praslin i annan de group dezabilite, i annan de group sipor, i annan en Grand Anse, i annan Vincent, Cedras ki chairperson, epi i annan enn Baie Ste Anne, Madanm Passenji. Si i annan okenn problenm, nenport distrik ki tonbe, apre nenport sa de chairperson koze ek zot. What about La Digue? La Digue osi nou annan nou group. E i annan bokou dezabilite lo La Digue? La Digue i annan en bon pe dezabilite. OK. E la, i annan dimoun i dir koumsa, Praslin kot lekol Baie Ste Anne, i annan laklas pour bann dezabilite, me i mank aktivite, en pe parey kot lekol eksepsyonnel lo Mahé. Omwen, annan de trwa pti keksoz ki pe ganny fer, non? E pour nou terminen, Madanm Ernesta, ki zot plan, zot nouvo lasosyasyon, ki zot plan pour lavenir, lekel zot chairman, bann lezot, bann dimoun for lo zot komite, si oule? Lo kote nou lasosyasyon, mon ki chairperson, nou vice, Msye Alphonse, nou sekreter Dorothy Labrosse, nou trezorye Alice Nourrice. Epi nou annan nou sis rezyon. Sa sis rezyon, i annan Santral 1, Diane Etimier, Santral 2, i annan Cindy Alisop, lo kote East, i annan Terina Casquette, lo kote Southwest, i annan Bernadette Esparon, epi lo Zil Pros, i annan Madanm Passenji. OK. Epi nou annan nou sa kat commission, sa kat commission lo kote sport, i Antoine Boniface, welfare, i Anisha Joseph, parents, John Dogley, ekonomi, Paul Vina, mon oubliy sinyatir Paul Vina, Paul Vina Barbie. OK. So, en komite mon kapab dir byen sarze, avek bann dimoun ki doue e pare pour travay avek bann dimoun avek dezabilite. Nou plan pour nou komite se kontinyen fer plis, kontinyen travay pli pros ek nou dezabilite, kontinyen travay pros ek nou bann paran. I annan dimoun la ki dir koumsa, sa bann dimoun ki riy bann dezabilite pa realize ki en zour, Bondye kapab donn zot en zanfan ki annan dezabilite pour zot santi ki mannyer i ete ler dimoun i riy ou zanfan ki annan dezabilite. So, sa dimoun pe demann bann dimoun ki pe kontinyen fer sa, ki swa pe fer li dan, parey nou dir, dan linyorans, oubyen avek zot konesans pour zot arete, aret riy sa bann dimoun avek dezabilite, parski zot osi, zot imen, e pour nou aksepte zot parey zot ete. Mon krwar en parol byen for la. Madanm Ernesta, ki ou ti ava kontan dir pour nou terminen? Pour nou terminen, mwan, lo kote nou lasosyasyon, lo kote bann paran, lo kote bann dezabilite, nou ti a kontan ki lasosyete i donn nou plis sipor. Ler nou tap zot laport, ouver ek nou, akoz nou dezabilite i bezwen nou, annou aprann kontan nou dezabilite parey nou kontan nou prop lekor. Bon, en dimoun la ki ti ava kontan reponn en kestyon, Madanm Ernesta, mon pa konnen si ou konnen, i demande si en dezabilite ki pe travay i osi ganny en pansyon. Zot gannyen, wi. Selman sa mon pa pou kapab reponn li. Akoz? Akoz i fodre al kot Council for the Disabled. I a kapab donn li byen son larepons. Ankor la, en dimoun i dir, mon krwar ki gouvernman pa pe fer ase pour bann dezabilite, akoz mon konnen dimoun ki pe esper en pti akse semen pour mont kot li, reste obor semen, tou keksoz i oke pour fer sa pti bout semen, lotorite konsernen ek MNA in vin fer vizit, parti vizit, sa dimoun in menm call son MNA, ti sipoze pour call li, ziska ozordi nanryen. Sa dimoun i war li pe fer depans ekstra pour pey dimoun pour fer li desann e mont sa peron sak fwa i bezwen deplase. Barbara, ler mon get parey kote nou Mont Buxton, i annan enn nou dezabilite anler Mont Signal, ti napa semen pour son wheelchair desann. Be ti annan en group volonter ansanm avek nou MNA. Zot in koste ansanm, epi en kontrakter, Msye Ernesta, in vini, zot in aranz sa semen pour sa pti garson an wheelchair kapab ale vini. E nou, nou pe demann bann dimoun, parey bann businessmen dan distrik, si i annan nou dezabilite ki napa en pti semen pour kapab ariv obor semen. Bann pti proze koumsa, bann pti proze koumsa, annou ede pour nou dezabilite pour fasilit zot lavi. Ou konpran? Kekfwa dan distrik i annan tro bokou proze isi, tro bokou proze laba, konmsi letan i tro bokou pour en dezabilite espere. Si nou, sa businessmen, nou annan sa leker, me annou sey ede pour fasilit nou dezabilite. Akoz ler nou get nou lo kote lasosyasyon, nou napa nou. Nou bann manm nou napa. Selman ler nou dezabilite pe demann nou, Miss, ki zour pou annan ankor? Miss, kan ankor? Miss isi laba, nou napa en fon nou. Nou tir larzan dan nou pos, nou fer, nou oubliye si dan lakour i mank diri, nou oubliye si i mank disik, nou tire pour, ou konpran, pour benefis nou dezabilite, pour donn zot zot zwa de viv. Madanm Ernesta, mon krwar nou pou termin nou konversasyon la pour ozordi, me selman avan nou ale, mon santi mwan konmsi koze mon ankor trouble avek sa bout ki ou'n dir mwan pli boner, ki annan bann dezabilite ki pe ganny abize, malgre ki zot pe konn bann ka, pa vreman bokou ki pe ganny fer, zot pe kontinyen viv avek sa bann dimoun, viv dan sa lakour. Mon ti ava kontan konnen, eski zot napa plan pour apros gouvernman pour, konmsi koze, elimin sa bann problenm enn fwa pour tou? Lo kote nou lasosyasyon, nou, nou annan plan. Nou fek konmanse, e nou, nou'n dir nou pou travay pros ek council, ler nou war sa bann ka koumsa, nou pou bezwen tap laport council pour nou met zot okouran bann keksoz. Me sa council la, i fer keksoz oubyen zis i asize? Council i fer keksoz, li. Kekfwa i fer, kekfwa i pa pe fer ase, kekfwa problenm mank staff, mon pa konnen mwan. Me napa lot landrwa apard council pour anmenn bann ka? Par egzanp, kot sosyal, pour deal avek dan limedya? Nou anmenn bann keksoz kot sosyal. Selman nou meyer landrwa se council. Me sosyal i fer keksoz, par egzanp, oubyen ou anmenn byen ti reste la koumsa menm? Sosyal i fer keksoz, Barbara, selman ler in ariv pour pran sa aksyon, i depan lo sa paran. Parey sa ka ki mwan mon konnen, mwan, in ariv dan mon latansyon, nou'n fer tou, ler pour pran aksyon, mon krwar paran i kanmi, i pa enterese. E zot pa kapab tir sa zanfan, sa dezabilite dan son lanmen, dan son, konmsi avek li? Sa dezabilite in fini adilt li. I pa pe ganny abize kot sa lakaz li, i marse li, i ganny abize en lot landrwa. Anfen, mon krwar i annan en gro travay pour fer avek lasosyasyon la. Enn imedya se pour kapab, nou dir, deal avek sa bann dimoun ki pe abiz sa bann dimoun avek dezabilite. E lot se pour fer dimoun aksepte zot plis, sa bann ki pe mok zot, ki pe rir zot, pour zot sanz zot mindset e zot konportman. Jourdanne, in en plezir pour nou ganny ou ozordi bomaten dan topik konversasyon. Wi, mersi Barbara. Mersi pour envit nou lo panel la, pour fer dimoun an deor konnen lekel nou sa lasosyasyon. E nou pe demann bann dimoun ki anvi join nou komite, sirtou dan distrik, zot welcome. Vwala, pour ki ti ava kontan zwenn nenport group dan distrik, oubyen vin en manm lasosyasyon bann dimoun avek dezabilite, ou kapab fer li ankor pas dan distrik kot ou bann MNAs, e ou a fer tou bann prosedir, lansman zot nouvo lasosyasyon pour sa wikenn, byensir, en lasosyasyon ki annan bi pour amelyor en pti pe welfare bann dimoun avek dezabilite Sesel, ki swa ou'n ne avek dezabilite oubyen ou'n ganny aksidan ki ou'n vin en dimoun avek avek dezabilite. Sa ti topik konversasyon pour ozordi.